Advertencia, nosotros no somos expertos en comedia ni pretendemos parecerlo. Y sí le copiamos a tipos míticos. ¡Hey! Estamos de vuelta aquí con un nuevo episodio de esta su sección favorita, de este podcast que es su favorito. Probablemente no somos el podcast favorito de absolutamente nadie, pero pues aquí estamos haciendo el mejor intento. Realmente estamos intentando. Se llama el sonido de la risa, no da risa, pero pues el chiste no es da que... risa. Se llama el sonido. El chiste es que es un sonido. Es un sonido. Sí, es un Y sonido. podría cambiarnos el nombre al sonido. El sonido. El sonido. ¿Ustedes les gusta? Podcast, el sonido. 3 personas que nos están escuchando, ¿les gustaría que cambiamos el nombre al sonido nada más? Al sonido. Al Podcast, sonidero. El sonidero. Sí. Es que es algo muy raro porque los sonideros son como antros chafas, o sea, antros muy baratos. Pues puede ser. Tenemos un podcast. Tenemos una sección de música, de hecho, llamada El Acetato, que es con otro conductor, que es Alejandro. Está ahí, si ustedes lo quieren escuchar, pues escúchenlo. Escuchen todo, por favor. Escúchenlo todo, también tenemos otra sección llamada Sí, Los yo Pagos. creo que vamos a hacer yo creo que sí vamos a cambiar el nombre al sonido. El sonidero. Sí, ahora Lo vamos a tenemos hacer que el ver sonido. con Alejandro. Sí. Bueno, entonces en este episodio vamos a hablar sobre las plataformas de entretenimiento, ya que pues, Pero se viene todo Disney esto Plus. salió primero. Vamos a hablar de esto porque pues Disney Plus ya va a salir el Ya 17. Ya, sí. lo vamos a tener con nosotros. Ya lo por fin contratamos, en pero Latinoamérica. Todavía no lo podemos escuchar. Bueno, Es ver y escuchar. Ver y escuchar. Ah. Ver y escuchar, pero... Pero pues sí. vamos a hacer un gran intento O sea, ya lo por contratamos. hoy hablarles de lo que vamos a creer que va a pasar, de lo que cuál va a ser la mejor y O es la mejor. o sí. es la mejor y que de preferible cuáles nuestras favoritas. Ok, y vamos a empezar con... ¿Cuál es tu favorita? A ver, no, vamos a empezar por No, cuáles hay. mejor vamos a hablar como qué tiene cada uno, Pero ¿sabes? es que primero tenemos que hablar de cuáles hay para que... Bueno, de las que hay o nosotros O sea, conocemos. nosotros conocimos o teníamos. Está. O tenemos desde la que casi no somos, que es como Fox Play. Así se lo usa más mi papá, entonces... Sí, Ah, no, nosotros no. como que no tanto. De ahí viene como HBO, tenemos Amazon Prime, también tenemos Netflix y... ¿Cuál nos falta? Pues creo que de hecho no nos falta ninguna. A ver, tenemos Netflix. No, sí nos faltan, que Oh. es como Star Play y todos esos. Ah, pero sí, tenemos como las esenciales que todos tienen, que es... No creo que todas las tengan, pero las No, no principales. todos la tienen, pero son las principales Las que más se principales, conocen. HBO, Fox, Amazon Prime. Amazon Prime y Netflix. Y ya tenemos pronto. contratado Disney Plus, pero Ya pues pronto hasta que Plus. salga. Realmente lo que nosotros estamos viendo y todo eso es que, bueno, por ejemplo, vamos a hablar primero de Fox, ¿no? Que es como de la parte que, como que solo tiene las películas que están relacionadas con la empresa, pero ahorita ya es de Disney, entonces pues es algo muy extraño, ¿sabes? Es algo muy extraño, de hecho. Pero pues Pero casi... realmente también es Fox Sport. Sí, o sea, trae como lo que viene, sus canales en vivo y todo De eso. televisión, es como los canales de Ajá. televisión, pero ya en una Te sirve plataforma. para exactamente si te gusta mucho lo que es la televisión en vivo o te gusta mucho ver sus canales de Fox que todo que tiene. Chido, sí, la verdad Sí, está está chido. bien, está Está bien, bien. pero realmente yo hace mucho que no veo televisión. y Yo no. también tengo mucho que no veo televisión últimamente. No, aparte deja eso, los dos estamos ocupados con la escuela, nos las pasamos mayormente haciendo tarea y el poco tiempo que tenemos restante nos las pasamos como en tiempo familiar o viendo películas o estudiando más Entonces, pues realmente no es como... o haciendo podcast que Bueno, no ven bueno. tantas personas. Realmente soy como más de ver YouTube que... Jajaja, saludos. Realmente soy Sí. como... otro- Bueno, siguiendo del tema, pues nosotros también... Gracias. Bueno, también tenemos como HBO, que bueno, ¿a ti te gusta HBO? Es que tiene Porque a buenas- mí no. A mí no me gusta. Es que Pero tiene es que buenas ahorita series. ya tiene Harry Potter, entonces creo que sí es buen... Es que Es que, tiene- ¿sabes?
tiene películas muy puntuales, muy... Me gusta esta, me gusta la otra, pero no todas las que están ahí me gustan. Entonces, y como van cambiando, entonces ya no sé si es buena la aplicación o no. Porque Es que tiene realmente... sus películas, pero no tiene todas las películas, como a comparación de otras. Sí, es que realmente pues tiene... Otras. buenas series. Por ejemplo... ¿Cómo se llama la de los dragones? Y yo, ¿cómo entrenar a tu dragón? No, esa creo que no es la de... Mira, ¿tiene Games of Thrones? Game of Thrones, es esa, la que yo hablaba. Que... pues fue un éxito y aparte tienen la serie de... nada más. Euphoria. Hay series series muy buenas, que es la de Euphoria, es Games of Thrones, creo que... Euphoria realmente dio premios. Sí, dio premios, sí. Tiene cosas buenas, ¿no? Yo no lo he visto, de hecho tampoco he visto Game of Thrones. Yo sí he visto varios capítulos de las series, y me gustan. Pero yo últimamente, yo no tengo mucho tiempo por estar viendo series y cuando las pongo es para dormirme. Qué interesante, ¿eh? Qué interesante que veas series para dormir. Sí, yo me duermo viendo películas y series, pero ese es otro tema. Bueno. Sí, o sea, tú ves películas para no verlas. Sí. Ah, perfecto. Para que me arrolle. Excelente, eso es de familia, ¿no? Eso es de familia, y queremos decir que toda mi familia hace eso. Bueno, regresando al tema. Esto es HBO. Pasamos a la siguiente, que es Amazon Prime. Que realmente es mi favorita. Yo lo voy a decir que es mi favorita porque tiene las series que más me gustan a mí. Y tiene películas ¿Tu favorita? que Netflix no tiene. Entonces, ¿me vas a dejar hablar? No. ¿No? No. Habla tú. No, sí, habla. No, gracias. Que realmente... ¿Sabes qué está chingón de Amazon Prime? ¿Qué he hecho, chico? Tiene películas más como recientes a todas las aplicaciones, los demás. ¿Y sabes qué más está reciente? ¿Qué hemos estado reciente? Nuestro podcast, No es tan reciente. Todos son recientes actualizados. No, realmente Sí, no. sí, son realmente tan recientes. sí. No, de hecho llevamos Sí, como no, 2, 3, no, ¿cómo 4 que no? meses, como 4 meses. así. No. No, sí, de Llevamos hecho, de hecho 2 meses, ¿no? como 2 o 4 meses. Dos. De 2 y 4. 2. Es que yo llevo 2 meses en la escuela y empezamos desde que me entré a la escuela. Entonces. Llevamos 2. No, más de 2. Como 2 y medio. Más de 2, dejémoslos. Dejamos en 3. Dejémoslo en 3, Tres. ok. Y es que realmente en YouTube no están todos los episodios, está desde el episodio número 6. Pero realmente. Sí, falta tenemos... subir todos los de todos a YouTube y falta darle, pues no es que no, o sea, realmente no vamos tan mal, ¿no? Para empezar, vamos. Relativamente bien. O sea, para que nadie nos conozca, vamos bien. Pues es que no esperamos, es que lo hacemos por gusto y no por... Sí, pero realmente esto tiene nada que ver con lo del tema. Sí, con el es, tema, bueno, sí. vamos a hablar de temas muy aleatorios. Faltó Netflix. Otro episodio. Faltó Netflix. Pero no terminamos de decir. Ok, Amazon Prime. Sí. Sigamos con Amazon Prime. Amazon Prime. Bueno, regresando como a la línea de este capítulo. Siempre nos vamos de. Sí, ya nos conocen, que nos vamos de team para allá. Sí. De allá para acá. Amazon Prime. Bueno, a mí me gusta porque tiene ciertas películas nuevas, más recientes. Sin embargo, su catálogo es muy reducido a comparación al de otras aplicaciones. Se no va empezando, pero pues, es más. Pero, ¿sabes? Tiene que ponerse las pilas porque ya viene la mayor competencia que va a tener todas van a tener una gran y gracias a esa competencia se va a ver quién sí va a caer en bancarrota y quién sí va a dejar quién va a dejar la aplicación y cuál no va a dejar la aplicación, porque va a ser una gran competencia, y más porque la mayoría de personas nos gusta Disney y no solamente porque trae cosas más, trae las cosas que son de Fox, ¿no? Trae cosas que son de... trae National Geographic, trae Fox, Sí, trae Marvel. todo eso lo traen y todo es Disney, entonces... Ajá, o sea, ¿saben? Es eso. Realmente traen los Simpsons, trae... Mucha competencia, y la verdad yo no sé qué van a hacer las demás aplicaciones para ponerse. Por lo menos vamos ahora a relazar Netflix, que es una de las aplicaciones que tiene sus propias películas. La mayor hasta ahorita de entretenimiento, ¿no? Es la mayor de entretenimiento y creo que su mayor competencia va a ser Disney Plus. Pero
hablando pues, las ventajas que tiene esta aplicación que es Netflix, tiene, tiene sus propias películas, tiene un gran catálogo, hay que decir que sí tiene un gran catálogo, sí. Tiene series, aún así tiene las originales, aparte tiene las series de DC, tiene series de DC, tiene varias series de niños, varias series para adultos. La live action. Cosas así. Ajá, que realmente es muy interesante porque realmente innovó. Innovó en el mercado de como tú pagas una membresía para que yo te dé muchas series, muchas películas. Realmente inició siendo algo muy pequeño, o sea, inició siendo otro tipo de empresa. Fue la primera aplicación que salió. Y realmente cuando se hizo una aplicación para... Si saben la historia de esta aplicación, sabrán que salió cuando todavía se llama Blockbuster. Blockbuster existía y justamente se la vendían esa aplicación a Blockbuster. Blockbuster ¿sí no sabías esa? Pero no, que Blockbuster había rechazado. Rechazó, por eso estoy contando la historia. Sigue. Rechazó la compra de esta aplicación, quebró Blockbuster porque justamente ¿qué pasaba en ese momento? Estaba lo de YouTube, estaba páginas web con películas, por obviamente legales, y todo eso. Era uno de los no, o sea, no, pero se mantenía, ¿sabes? Estaba ahí. Era como, puedes ver lo que tú veías en el cine a un precio chiquito, nada más. Pero aparte, tenía grandes cosas, porque también vendían videojuegos, vendían también las películas y todo eso. Películas, dulces, cualquier tienda vende dulces. Pero era buena, tenía una buena temática, pero no aumentó, se quedó como que ahí, no tuvo visión a futuro y no se dio cuenta que la tecnología estaba avanzando. ¿Y qué pasó? Rechazó esto, quebró y esta aplicación pues subió arriba. Muchísimo. Y ahora es una de las aplicaciones líderes de entretenimiento. Ajá. Si no la número uno. Creo que sí, la número uno. Si no, pero está competencia de YouTube, ¿estamos de acuerdo? Sí, de hecho sí está YouTube. Yo me refería a es la número uno en esto de tú puedes una membresía para que yo te pero ya YouTube también tiene su suscripción y todo eso. Pero YouTube es gratis. Sí. Entonces, pero es muy diferente contenido, ya, a punto final. Realmente también tiene series, pero nadie las vio. Pero el punto de esto es que es una buena aplicación, a mí creo que sí es mi favorita. Sin embargo, cabe recalcar que todavía no probamos Disney Plus, entonces no sabemos qué. Porque día de hoy faltan. Porque realmente es que no me dejó hablar. Faltan 9 días para que llegue. Sí, realmente yo les voy a decir algo de mi niñez. Yo crecí con Disney, yo creo que la mayoría crecemos con Disney, entonces todos sabemos que las películas de Disney son buenas, son geniales, te gustan y son de tu infancia. Bueno, en mi caso, espera. Pero también hay series que me tocó a mí en su canal, no sé si recuerdan su canal que es Disney Channel, que era súper buenísima las series como Los Hechiceros de Waverly Place, Phineas y Ferb, algunas de Jetix que compró, porque también creo que vienen algunas series de Jetix, ¿sí se dice así? Sí, Jetix. JEX. Sí, esa también viene, yo crecí con muchas series de ahí. Vienen también películas, series, hasta series para niños que a mí me gustan. También está Disney XD. También está lo de Hakuna Matata, vienen las películas de... Nuevas películas de Marvel, nuevas series de Marvel. Hay que probarlo. Realmente sí es yo creo que va a ser una buena aplicación. Sin embargo, creo que Disney siempre sigue tiene un buen formato. Sin embargo, a mí llega un punto en el que sí me llega a hartar ver tantas películas de Disney porque todas son muy sentimentales. Y a veces sí quiero un poco de acción. Que muy infantil. Que tiene Marvel para la acción. Para acción tiene Marvel. Entonces, tiene como que todo su... está completa, va a estar completa. Sin embargo, creo que también el formato de Netflix sí le compite demasiado. También tienen las películas de Star Wars, las series de Star Wars. Sí, realmente es un catálogo muy completo. O sea, pero también hay que tomar en cuenta que hay series ahorita que están muy a flote. Por ejemplo, si ustedes saben de las series que ahorita están a flote, son como Elite, que es muy vista por esta película. Tiene The Umbrella Academy, Stranger Things.
¿Cuál más? Series que vamos a hablar en el futuro en la sección de los vagos, en este podcast, lo pueden escúchenos, por favor. ustedes escuchar. Sí, o sea, ¿saben? Todo esto es como... Yo creo que va a ser el mejor competidor que va a tener Netflix, pero realmente yo no creo que vaya a caer. Sin embargo, porque saben que son distintos formatos, ¿estamos de acuerdo? Sí, o sea, ¿tú crees que Disney se va a posicionar arriba de Netflix? No, yo digo que va a estar al parejo. Yo digo que ninguna va a estar arriba de la otra, creo que va a ser una gran competencia. Porque vamos, Netflix podrá tener... No, Disney Plus podrá tener Marvel, ¿no? Ajá. Sabemos, pero si a ti, tú como fan de DC, tú obviamente también te sirve tener Netflix porque tiene las series de DC. Claro. Pongámonos que también las series que tú ya vienes con cuando empezaste a pagar Netflix, viene Umbrella Academy, Stranger Things, viene Elite, viene series que vas a... acabas de decir Sí, hace rato. perdón. Hay un gran catálogo, por eso decimos solo 3. Ajá, bueno, no solo, tiene un buen de series, acaban de sacar una con la actriz esta de Elite, que es... ¿Actriz de Elite? ¿De todas? No, la que... Bueno, esta que se volvió muy viral, que es... Ahorita les digo bien el No, nombre. la cantante. No, la actriz. Sí, la cantante también es actriz. Ah, bueno, Se llama no. Paul. No, sí, hasta Alana Paola pues sí, también es... Que también realmente hizo viral por la academia. También está, por ejemplo, La Casa de Papel. Tenemos la otra que salió ahorita, que es Control Z. No hay que olvidar también que Riverdale también ya es... Riverdale, sí, Sí, o sea, hay series. Hay un Lucifer, también Toy Boy anda el Toy Boy. ¿Sí lo dije bien? No tengo idea, yo no lo he visto. Bueno, si lo dije mal, pues ya ahí serían un rato de mí. También está 13 Reasons Why. Es esta, mira, la de Alguien Tiene que Morir, que sale esta actriz que es Esther Espósito. Ah, ya, Sí, sé a quién te refieres. son series que saben que aquí también puedes sacar un buen de recomendaciones. Porque todas estas, la mayoría Sí, ya mejor las vamos a hablar de ellas en los vagos. Sí, en los vagos. Pero X, ¿saben? Todos son formatos y cada una de... Estamos de acuerdo que cada una de las series son formatos diferentes que tiene Sí. la Aranza. Y son buenas series, ¿no? Son series para cada persona. Por Ajá. ejemplo, una persona, o sea, puede gustarte La Casa de las Flores, pero no La Casa de Papel. Te puede gustar Elite, pero no te puede gustar Riverdale, por ejemplo. Riverdale. Ajá. Son formatos y está muy completa. ¿Qué viene Disney? Que Vienen todas las películas de O Disney. sea, todas las películas clásicas vienen. ahí. Viene Marvel, y como ya estamos repitiendo mucho de lo que viene, pero viene lo que quiero llegar con este formato de Disney, viene Todo, viene de todo. viene de todo, pero sin embargo, creo que series fuertes están en Netflix. Está en el, porque en Disney no va a haber. No. O sea, de hecho van a censurar O varias. sea, nunca van a... Censuraron, de hecho, varias escenas de varias películas que estaban antes para hacerlo como más infantil. O sea, nunca va a aparecer un 365 días en... Obviamente no, obviamente no. pues Ni no. Oscuros Secretos, ni cosas así, ni siquiera de narcos, imagínense. Sí, no. No, documentales tal vez por National Geographic, pero son documentales, ¿no? No vamos a ver series fuertes en Netflix, son formatos muy diferentes, en Disney, perdón. ¿Te imaginas, Son ¿te formatos imaginas diferentes. que saquen una serie así muy sangrienta? Pues puede ser, le daría un giro súper Sí, bueno a sí, Disney, sí. pero creo que no puede Disney por el formato que siempre ha llevado. Que yo creo que pueden muy hacer infantil. como Netflix o las otras plataformas, que es como la parte de infantil y Y la parte para adulto. adultos. Sí, Ajá. eso también podría ser. Aquí Disney nos podría sacar ideas, podría Sí, Disney, promover, llámanos para Sí, nunca va a creatividad aquí. Y así. Entonces, ¿saben? Es eso. Creo que tendríamos que probar los dos para Disney Plus. Hay que esperarnos el 17. Probar una semana. Yo creo que este episodio se va a volver a... Vamos a dar otra opinión de cuál es la Ajá, mejor. pues puede ser la parte 1. Va a ser la parte 1, va a salir la 2, que vamos a probar primero lo que es la aplicación. Porque también no creo que el primer día vaya a tener mucha funcionalidad porque todos van a querer Sí, descargarlo. todo el mundo la va a querer, entonces. Y saben, Va a explotar, van a explotar la plataforma. los servidores van a explotar. ¿Se acuerdan cuando Among Us recién se hizo popular? Así, que nadie podía jugar. Sí, lo mismo. Lo mismo, sí, nosotros Yo creo que un tenemos poco la más teoría. elevado, pero... Tenemos esa teoría. Pero pues así está como la onda. Así.
Entonces, pues sí, vamos a ver otra segunda parte. Mientras, puedo decirle que mi favorita hasta ahorita es Mi favorita es Amazon. Amazon Prime porque tiene mis series favoritas que son How I Met Your Mother y Malcolm in the Middle. Sí, te estaría chido que también nos comenten o nos envíen un mensaje en Instagram, en Discord, en donde ustedes nos vean, que puedan enviarnos mensajes para decirnos cuál es su app de streaming favorita. Síganos en nuestras redes sociales que son El Sonido de la Risa. Risa. En todas las somos plataformas El Sonido de la Risa. en En Facebook que es El Sonido de la Espacio Risa. Sí. Que realmente no subimos nada. Sí. Realmente somos más en Instagram. Sí. También vayan a nuestro Discord. ¿Cómo van a nuestro Discord? Pues mándenos un mensaje al privado a El Sonido de la Risa. Ahí nos dicen, quiero participar en Discord, mi nombre de usuario es tal y te vamos a meter. ¿Verdad? Sí. Y ya, Y ya es todo. Síganos. Este es nuestro fin de este episodio. Estamos muy contentos de que nos estén escuchando las pocas personas. Les agradecemos mucho por tomar este tiempo. Tal vez somos muy tontos para hablar de temas, pero somos muy tontos y nos agrada. Síganos en nuestras redes sociales que personales están en Millán. @Jesús_JJ0. Millán-2112. ¿Por qué JJ0? Porque no hay nadie como yo. Es el 0, JJ. José de. Pero ya después de tu nombre antes. Sí. Jesús J. Sí. Y el guión bajo simboliza algo. No simboliza nada. No, Ok, perfecto. Solo querías ponerlo. Bueno. Como espacio. No tiene nada que ver con el episodio. No, ya. Ah, sí, esto es el final. Esto es el final, les agradecemos muy pronto y vuelvan muy pronto.